Як и звичайно, перши штварток у мешацу резервовани за наших наймладших патрачох и їх дзецински швет. Госци у емисиї Добри вечар, Войводино вас поволаю на тогорочни фестивал дзецинскей творчосци Руснацох Войводини Веселинку. У студию будзе слова и о актуалних проблемох у Руским културним центру. 1. юния у Вербаше отримани треци фестивал хорского шпиваня Карпати. Ширшу репортажу зоз того фестивалу увидзице у штвартковей емисиї. Пририхтали зме и портрет Владимира Кирди Болхорвеса з нагоди доставаня тогорочней Духновичовей награди. Добри вечар, Войводино, на штварток на 20 годзин.